Модут олохтоого уус баалай кузмеш колеса маханан же малын ыллатырын таханан кенеттөн бу үт таба сыргытгар тие оңорара бит сили Софья Нумова кәпсер. Бир күсте агыт суар сыргытын баалай кузмеш оңорам бүтер бит. Тәрелі хартан сапақтан қарыстыр анал красканан соппут. Беге кенеттен сырған оңору кистелен кәпсергер көрді хөбіт. Қайда туақ мастан оңыр бүккен жет аққызатта бұ. Бұ ғынаға дәне. Атыңмас, өте нитча ма иян ете оңылдар. Тағы бұ атаға мен қатың, бұ стойка қатың. Тағы оны бұ беттіға қатың. Сөп, бұ тормаған туаға мен қатың. Бұ тормаған бұла темірінен тоқтағыды. Тол мұсқа ген батары кейірерінген болдың де. Тағы бұ болдағына қабылы бұғанмын. Қалттары батын ден ана тұрар әрегер еті ұяла оңыр бұтым. Оныты бұ тұтығар бұ дұғаты, елін кәлін бұ дұғаты болдағына. Қараталақ, сақаталаға жәнер. Жауырды, оныты бұ қопром бұянна. Спешәне бұ байылды бұты, оныты бұ тұғақ. Ихе бұр ұлғақлақ. Пласма пробовать, он бесед катать тардует. Все, урдок. Бо ты ван была пласма, она же шрунерия тут трахали. И ты курдок уз тюган тут трахгарере тохоно тухаммут. Он на эвгалер бы калар бы нималарым батыган бынан баян махамаскоган сырган ачышуй бут. Дуатан бы еги итеген хен мэне ягалливат, шудейте таккана. Анан Тәрінен оңында қына кейе, ұлдыңдат мәнет тұқырып бақым ол. Орғуе тұрар ұға мағы ұған сымнатан дұғатын тұқырып бұд. Аны білген бағылай күзмейш таба сырғытын оңырару атақтарын беремей сылжар. Мәне де ол, мұй иңнері болы, ұрдық. Иңне ол деге. Мәне иңнері бұғылла, онына кеші астық олар орабет. Оны бұяннан тұттырылдар, оғылдан кәлбәкіне. Оны инер қанын жүрбәкіне қытанақтық таттырылдар бағылаға бетті. Оғырды. Аны болағына, олағына біле тардылдар әте болы. Атшыр қаты, оты бүдің кені болағына туаға бетті. Мәне жүртті әмаранлар, инері, олғыра бұрды инері, тағыр қаты инері, Қатаға иңнері болды. Оның өші бұрды иңнері болды. Аны бұ туаға үйе әні арбаты қады. Ол қады маңды құрдат бұрды ол үйетіне. Құрдат таққықтақ. Жие тас үлетігер бұл қалқа тұттылар сырғаны қағайын үшігәйдек көрі қарай сұрттағана үйен ара барығын сөп. Ол құрдық үлінен оңғылы бұт мұндыр толқ